fun. Já, komið sæl. Við erum dálítið einslegt þessa dagana. Það lagðinnar aðtæma sig hér suður í hafi og munum gera það áfram næstu daga. Þetta þýðir það að hjá okkur þá verður ríkjandi vindátt austlæg og helst að sjá það að vera svona aðeins kannski sveiflur í hitafarinu en öðru leyti mjög svipa veður næstu daga allavega fram á helgina ef ekki fram yfir helgi. En við sjáum að læðunar þær svona hringsóla hér fyrir sunnan land og kemur til að mynda hér nýlægð inn í þessa súpu og tekur hann eirunni yfir svona þegar það líður á morgundaginn og við erum hér svona með nokkuð þétta þrýstilunir yfir landinu, slitrótt úrkoma fyrst og fremst á austan til á landinu en þurft svona að mestu leyti hér vestan til þó fyrir utan ákveðin bakka sem ætlar að fara hér yfir síðladags og morgun vestur yfir landi og getur valdið úrkomu tíma. Og það sem að við sjáum að hámarksitt í dag, hann var að fara þetta 7-8 stig og svo vesturhorninu en inn til landsins var nú nokkuð víða frost og það svona ber að eiliti hlýra loft þá svona síðladags á morgun og við horfum fram á að helgin hjá okkur verðinu svona nokkuð mild. Frostlaus jafnvel að mestu leyti á láglendi en síðan munu kólna heldur aftur eftir helgi. Og nærsíðinu þá sjáum við að það var bjart veður á vesturhelmingi landsins, eitthvað slitrótt úrkomu frá austan og skýjað mestu þar og jafnvel svona skýjað einni með norðurströndinni og til morguns að þá sjáum við að það kemur bakki hér upp að suðausturströndinni, svona gerir nú ekki mikið af sér fyrst sinn en þetta þó svona það sem við mun fara vestur yfir landið á síðladags á morgun. Helst að það verði bjartast á suðvesturhorninu á morgun en skýjað í öðru landshlutum og slitrótt úrkoma sem verður nú sennilega meira minna slita eða snjókoma, þó ekki miklu magni. Hitatölur almennt séð í kringu frostmarki fyrir norðan og jafnvel í innsveitum hér sunnan til, en svona með suðurströndinu getum við verið að sjá þetta til 3 til 5 stiga hita. Og svona nýjasta spá reynda með þennan bakka hérna aðeins fyrir á ferðinni og kannski eilítið meiri úrkomu í honum heldur en hér sýnt en þetta þarf allavega að streyma hér vestur yfir landið aðfaranótt föstudags og klukkan 14 á föstudaginn þá verður staðan á þessa leið. Við sjáum að hitatölur hafa almennt séð hækkað land allt og væntanlega svona að mestu leyti orðið frostfrítt á láglendi. Skýjað að mestu leyti svona á meðan þetta fer yfir og en þá tölur gjóla í þessu með suðurströndinu sem og úti fyrir vestfjarða kjálka landsins. Og á laugardaginn þá ætlar þetta nú að verða svona nokkuð svipað áfram. Við sjáum svona slitrótta bakka sem eru hér austurströndina munu renna sér til vesturs yfir landið, gefa helst af sér eitthvað úrkomu þá landið austanvert og hugsanlega á ströndum líka og á sunnudaginn þá ætlar þetta nú að verða svona nokkuð svipað áfram og raun og veru eins og spáin núna þá lítur út að við verðum í austan eða norðaustanátt vel fram í næstu viku og heilt yfir ekki að sjá mikla úrkomu í þessu þó að vissulega getur svona aðeins alltaf undan fæti þegar komið fram meður helgi hvað var hitafarið þá sérstaklega norðan til á landinu. En út í heimi og þá byrjum við í Evrópu þá sjáum við að það að lægðin hérna vestur og norðvestur af Bretlandseyjum og hún að gefa þessu skúraleiðingar nokkuð víða í vesturhluta álfunnar. Háþrýstisvæði þegar komið hér til austurs yfir Rússland og Úkraínu og því öllu rólegra veður þegar austan dregur í álfunni. Það þó hér lægð yfir Ítalíu og Adríahafinu og gefur að sér úrkomu nokkuð víða þar slóðir og ef við leitum aftur hér til vesturs að þá sjáum það búist við skúraleiðingum víða á Íberíuskaga á morgun. Svona nokkuð staðlaveður á Kanaríeyjum á morgun, norðaustan vindátt ríkjandi á eyjunum öllum og hiti 20-25 stig, ekki að sjá mikla úrkomu þó fyrir morgundaginn. Og í Norður-Ameríku þá kalt víða í miðríkjunum og svo ekki sér talað með norðurhluta Bandaríkjanna sem á Kanada og belti hér yfir Suðurríkjunum sem getur gefið að sér góðar skúraleiðingar ef ekki þrumuveður. En við skulum setja gott að veður í dag.
verið sæl.